Landireni okondedwa omvera, Malawi anzanga. Ine mwana wakumudzi kwenikweni, nzika ya dziko la Malawi. Lero pa 14 July 2026, nditatenga masiku awiri atatu osalankhulapo pa zifukwa zina, ndakutulukiranso kuti ndikhoza kulankhulapo. Ndipo kubwera kwanga, kufika kwanga ine ngati nzika ya Malawi, ndafika koma modabwitsidwa kwambiri pa zimene zikuchitika mu dziko la Malawi. Ndimafuna ndidzudzule, ndimafuna ndilankhule, ndimafuna ndifunse kwa inu mabishopu achikatolika, kwa inu a Sylvester Namiwa, kwa inu amene munalankhulapo zakuti boma likhoza kusintha nkumafika mmene zikuchitikiramu, kuti tsopano pamenepa ndiye zili bwino. Inu a Bon Kalindo, apapa ndiye zili bwino? Dziko litu tsopano lupita kopendekeka. Dziko likachita masewera tilandidwa, chifukwa pakuoneka kuti tsopano dzikoli lilibe chitetezo. Inu mabishopu achikatolika, mwaziona izi? Anamiwa, mwaziona izi? Nonse amene mwakhala mukulankhula kuti mukumenyera ufulu wa dziko la Malawi, mwakuona kumene DPP ikupititsa dzikoli? Mukhoza kuona kuti ulamuliro wa Peter Mutharika ndi ulamuliro umene mu nthawi ino ya multiparty waonetsa zinthu zachilendo kopsa, mwinanso kusiyana ndi mmene kudalili 2019 kutsika musi pa ulamuliro omwewu. Zonsezi tikamalankhula tikuoneka ngati amsala, koma kumene tikupitako tsopano, dzikoli tingokhala ndi timaboma towerengeka, koma maboma onse amene ali maboundary tasanduka Malawi wopusa, tasanduka Malawi wogona. Ndikulankhula izi chifukwa chakunena kuti masitima amene abwera kuchokera ku Tanzania akubweretsa mafunso, ndipo kumaona kuti zimene zikuchitikazi, umu nomwe muli utsogoleri? DPP yomweyi adalipo a Bingu wa Mutharika, mchimwene wake wapita Mutharika, mkulukuta moyoyo ndi munthu mmodzi amene ulamuliro wake ukusiyana kwambiri ndi imene akuchita Peter Mutharika. Ife tidalankhulapo nthawi ina yake kunena kuti, kodi ngati munthu adalephera kuseza thumba la 50 kg, angaseze thumba la 100? Munthu amene adakhalapo Minister of Education and Culture adalephera, mpa adathawapo unduna yeyo kupita kunja. Timakumbuka kwambiri mulamuliro wa mchimwene wake Bingu wa Mutharika, chifukwa management alibe, alibe leadership, adanyamula thumba la 50 kg. Koma kukhala president wa dziko, kukhala head of state, ndi thumba la 100 kg. Akamachita matatalazi nkumagwana chotere, ine ngati nzika dziko la Malawi sindingadabwe, chifukwa tidali titanena, tidali tadziwa kuti thumbali lakula. Mwayiona sitima iyo yachoka ku Tanzania kuyenda mpaka nakufika kuno ku Malawi, dziko la Mangochi, boma la Mangochi, zikutanthauzanji? Zoona, sitimayi ya dziko lina ingagwiritse bwanji ntchito ndembera ya dziko lina opanda chilolezo? Mafunso amene akubwera modabwitsa kwambiri. Namba 2, kodi amene amayika mbendera pa sitima imeneyi, tinene kuti amadziwa zomwe akuchita? Nanga woyendetsayo samadziwa komwe akupita? Ni zinthu zodabwitsa kwambiri zofunika tikhoza mapeza mayankho, koma ndi osoweka. Kachitatu, zatheka bwanji kuti sitimayo kuyenda from Tanzania mpaka na mboma la Mangochi, komwenso kuli nthambi ina yachitetezo ya dziko lino? Akuluakulu, are we safe mdziko muno kapena ndi zadala? Tili chitetezo tikatero? Funso la nambala 4, akuluakulu aboma akukana kuti sakudziwapo kanthu, koma chilungamo chake chikudziwika. Izitu sikuti zikungochitikayi ndithu. Wina wake akufuna kuzembetsa china chake olo makatundu ena ake kuti apena kunja kudzera pa sitima imeneyi. Funso nkumati, safuna agulitse katundu wina wake kapena angumalizitsa tsopano ti makatundu tina timene tinatsala? Ine tungati nzika ya Malawi, ndikuona kuti dziko la Malawi tsopano lalowa chisokonezo, lalowa chibwana, mtsogoleri mulibemo. Moti tikanena kuti zimene zapita Mutharika mukuzidziwa izi zikuchitikazi? Sitima imene ili nzolinga zanji? Yadzatani? Kuti pali chitetezo pa dziko pakatero? Mukadzamva kuti dziko lalowa lipolonje, ndi zimene zikuchitika ku Malawi. Timva kuti maboma amene awa tsopano ali ku Tanzania, ndiye kuti ungakhale Kalonga tili pa chiopsezo. Tikalowa ku Mzimba, kuti imva kuti Mzimba tiwatenga tsopano ikhala ku Zambia. Apanso timva kuti Mchinji vatenga, chifukwa takhala kuti ndife Amalawi patulo, chifukwa tilibe utsogoleri. Tikumva kuti tsopano maboma onse kwa Chikwawa, amene Mulanje vatenga ku Mozambiki, konse kumwanza ku anthu otenga tsano, chifukwa aliyense dziko la Malawi akufeka pongoligongolera. Inetu ndikuganiza kuti zonsezi zikuchitika chifukwa kuti anyamata a DPP apezerapo advantage chifukwa chakusaonekera kwa president, apezerapo advantage chifukwa kuti a president alibe mphamvu. Mphamvu zitimati fitness, even mphamvu zakalamulidwe. Ndipo maganizo ndi malingaliro wanga ngati nzika ya Malawi, ndikuonana a DPP kuti inuyo mukuzembetsa makatundu, cholinga choti inuyo likulu la dziko lino muyike m'mayiko ena, chifukwa mukudziwa kuti inuyo simudzawinanso. Ndipo apa mukuchita mbuli, nulendo othawa muluchitawo. Fakala kuti dziko ndilanu, mmalikonda mwa nthawi yoyamba, sizingakhale zoona kuti masitima akhoza kumafika ku Malawi ndi kumafika mpana mmagwembe, nkumafika mpana mmastage amasitima amene iwowo ali very close ndi maboma kuno ku Malawi. Chimene chisokonezo, masitima amene wanyamula zotani? Masitima amene afuna atenge chiyani kuno? Kapena golide amene adatsalira koja mufuna mumalizitse? Dziko la Malawi ilo nthawi zina tikufa mosadziwika bwino. Dziko la Malawi nthawi zina likugulitsidwa. Boma la DPP automatically mwagulitsa dziko, mwagulitsa dziko. Ndiye tili pa chiopsezo, chifukwa adani amayiko ena azingobwera pang'ono pang'ono chifukwa cha anthu ochepa adyera amene mukupweteka Malawi. Asilikali bathu, timakudalirani kuno ku Malawi. Ngati kuli nthambi kuno ku Malawi, ngati kuli department imene sikumva zimene zimachitika ku maboma amene amadzikonda, yakhala ndi MDF yokha. But the rest ndi madepartment amenewo amachita zandale, ndi madepartment amenewo amachita zimene mumtima mwawo akonza, ndi madepartment amenewo ali ndi dyera, ndi madepartment amenewo amachita kuti kwalimba uta, ndi madepartment amenewo amati mtengo magwera umene udawalamira. Kwa MDF, timakudalirani kwambiri. Wona mponi pamenepa kuti mashipi amene wawa akonza kuti akunyamula makatundu olaiva, abweretsa zinthu zoti zikhoza zivunde mtundu wa Malawi. Tingokupempherani MDF athu. Kuti moyo umene muli nawo otchinjiriza Malawi, pitirizani pakutero. Koma dziko lino lilibe mtsogoleri. Tili ngati ana piye amene tilibe mayi wotifungatira, chifukwa kadakoti tili ndi mayi wotifungatira, mashipi ngati amene wawa sakadafika pamenepa. Nkhawa ili maboundary monse kuti mdziko muno mukhoza kulowa zivunde, olo kutuluka zinthu zikuluzikulu zimene zikhoza kupita mayiko wena, chifukwa anthu awa zokhala muno mMalawi tikukayika. Pomaliza, tidanena kuti kalamulidwe ka dziko sikakufanana ndi anthu eni ake, nzika za Malawi, koma ngati alendo. Ndipo zochitika zake zoti anthu ati alendo zikupherezera. Nthawi zina kumatenga anthu ndi ophunzira kwambiri pomayika pa maudindo. Nkhani zake ni izi, chifukwa iwo anakhalitsa kunja, sadziwa amene dziko la Malawi likuyendera. Mapeto ake nzimenezi. Tikutha Malawi. Mulungu yekha mwana amene atifungatire.